Kama lah arah ka pai ko yo? Ka pai antahlah ka marantau. Cubo marantau lah. Cari amak antah tu. Eh, anak, manga lai dalam, manganggur sajo, lalok ka lalok. Mak, izin kan awak pai marantau, Mak, yo? Den izin lah mangantau, pado urang lalok-lalok je di rumah, susah den caliak. Ha, pailah mangantau, hati-hati yo. Adi, Mak. Ha, cari elok-elok. Adi. Jangan diambiak alek urang. Yo. Hati-hati mangantau tu. Adi, Mak. Hati-hati, Yuang. Mantau. Jangan nang banyak-banyak macam dengan mangagirang, nak. Iyo, Mak. Iko nyo, rumah Roberto ko, tampek tingga dulu ko. Tampek karajo dulu. Ha, cari deh nyo. Ha, manga lo paja jauah dari kampuang tibo di siko. Iko mancari aden nampak ko. Angai ko. Mau nanyo aja, Pak. Robert siko tingga, Pak? Robert yang mano? Robert yang artis tu? Yo. Siko lah tu nyo, dulu lah, dakek lapau tu. Sampai lapau tu. Pak, awak ka situ dulu. Ah, iyolah. Situ je dulu. Siko kiro je Robert lah. Ado mancari dari tadi, Pak. Eh, belum. Baru tibo di kampuang ni, Pak. Oh, di kampuang tadi, Pak? Yo, den cari Robert dari tadi, eh. Apo kaba? Ado di kampuang ni, di kampuang ni, Pak. Ya, sana kan, lalok ka lalok rumah, lah berang-berang amak rumah. Oh. Ado nyo marantau lo kan, nyo cari karajo, Pak. Ado karajo ndak? Apo karajo rantau ko? Ndak ado karajo siko doh. Awak e paniang siko, ndak ado karajo doh. Karajo bela karajo. Pokok ado karajo, pokok. Apo kau agiah karajo? Rancak pailah ka kampuang baliak, di rantau urang ko ndak ado karajo di siko. Banyak urang manganggur di siko, batambah urang nganggur surang lai. Tambah panuah urang manganggur di siko jadi, eh. Ndak ado karajo di siko doh. Rangkek lah pulang ka baliak, ambiak tu, pai pulang baliak. Ah, ka karajo di siko. Gila, kalau di kampuang, amaknyo memerah tu lalok ka lalok yo, karajo. Iyo, di kampuang tu pailah ka sawah, baladang, banyak palak ka tuko mah. Ah, di siko apo ka tuko di siko rantau urang ko? Ah, mungkin umah urang tu ka tuko siko dah, umah tu siko mah bisa baladang, eh. Oke lah, bialah kami baliak kampuang lah yo. Ah, iyo, pailah kampuang liak, ado karajo siko lah. Oke lah, oke lah, oke dah. Ah, iyolah. Ah, iyolah. Mode ko lah dunsanak, ceh. Ndak dapek batenggang wak relo, ceh. Apolah mode ko dunsanak mode ko. Iyolah, oke lah dunsanak. Paniang wak renyo, ceh. Eh, ko ado ko. Oh, iyo ko. Ko nyo lah, ih, ko, ha. Iti masuak ko, ha. Mode ko lah, di rantau urang kini ko. Mode ko lah nasib, yo. Nasib, nasib. Alah, caro. Mode ko nasib lah. Mode ko mah, apo ini ko, yo? Mancari tu, yo. Mudah-mudahan lai lah rajaki. Rudi, Rudi, ka manjua tu. Bo, siko, ambo bali. Rudi. Eh, iyo, Pak. Eh, apo yang tadi yo, Pak? Iyo. Bali basi tuo, Pak. Yo, ah, boleh, boleh, yo, boleh. Pak. Boleh. Yo. Lah sudah. Tigo satangah, Pak. Ah, tigo satangah. Yo. Bara tu, Pak? Ya, 2.000. 2.000, iyolah. Lai lah, ado rajaki ko. Alhamdulillah lah. 2.000, eh? Iyo, Pak. Alhamdulillah, terima kasih. Ini dia kalau nasib ko. Urang yo, Pak. Alhamdulillah, dapek piti untuak iduik sasari ko. Ado dunsanak, ndak dapek batenggang lah, ya Allah. Ampun, ya. Alhamdulillah lah, piti ko.